Segunda tormenta de nieve en Nueva York, Manhattan. Servicio a la comunidad. Así está la nieve en Nueva York. Astro Play. La gente trabajadora como siempre, de mi raza. Mi gente chambeadora. Astor Place, el emblemático Astor Place. No está tan feo, pero mucho viento, mucho viento. Mucho viento, mucho viento.